Bon alors, me revoilà avec une vidéo en qualité toute pourrie, mais parce que j'avais pas besoin d'une qualité de ouf pour cette vidéo, qui est en fait un tag. Donc c'est le tag La chanson qui de Framboise 26200, que je vais commencer tout de suite parce que c'est peut-être un peu long, je sais pas trop combien de temps ça va durer, puisque j'ai plein de choses à dire. Donc la première question, c'est la chanson qui vous fait rire. Alors, il y en a plusieurs, enfin, là j'en ai choisi qu'une, parce que c'est une chanson que j'écoute en ce moment, voilà, parce que j'ai vu le film. La chanson s'appelle Let's Duet, et donc elle est tirée du film qui s'appelle Walk Hard, et c'est une parodie en fait de Walk the Line, le film qui avait été fait sur Johnny Cash, que vous avez forcément tous vu, j'espère. Et donc ce film est vraiment génial parce que la parodie, comme toutes les bonnes parodies, est super. La musique est géniale, en plus ils ont vraiment fait un effort de ce côté-là, c'est vraiment bien fait. Et donc cette chanson-là est pleine de sous-entendus et de choses comme ça, et elle est vraiment géniale. Donc moi j'aime beaucoup. Après je suis sûre que pour toutes les chansons qui sont là, quand je vais regarder après ou quand je reviendrai dessus plus tard, je vais me dire non, pourquoi j'ai pas mis celle-ci, celle-là ou celle-ci, bref. À un moment donné, il faut choisir et on coupe dans le gras. J'essaierai de vous mettre les extraits des chansons, enfin pas là parce que sinon je vais avoir des problèmes avec YouTube, mais en lien, j'essaierai de vous mettre, je trouverai les clips et du coup je vous mettrai les chansons si je peux, si je les trouve. Donc après, la chanson qui vous donne la pêche. Une chanson qui me donne la pêche à fond, c'est Groovy Underwear du groupe Panty Division. Panty Division, c'est un petit peu les pionniers de ce qu'on appelle le queercore. En fait, c'est un groupe de punk rock en fait, ils sont gays et ils le revendiquent et ils ont des chansons qui sont, des paroles qui sont très gays. Et je trouve ça mortel parce que c'est super bien fait et que c'est très cool en fait. Puis en plus, ils sont adorables. Donc voilà, donc non, vraiment super cool. Toutes leurs chansons filent la pêche, mais c'est vrai que celle-ci, Groovy Underwear, on me la met et moi, ça y est, je danse quoi. La chanson qui vous rappelle celui ou celle que vous aimez, alors là, c'est pas compliqué, c'est la chanson Infected de Bad Religion. Cette chanson elle est magnifique parce que c'est une chanson d'amour, mais qui est pas gnangnan. En fait, ils assimilent un peu l'amour à une sorte de maladie, en fait. C'est trop glamour, c'est classe. En fait, voilà, et donc en gros, il dit qu'il est infecté et tout ça, machin. Enfin bref, les paroles sont magnifiques et on a eu l'occasion de les voir en concert en début d'année, là, c'était en juin, je crois, si je ne me trompe pas. Et du coup, ils ont joué cette chanson-là et c'était juste un moment merveilleux. Enfin, c'était vraiment c'était trop cool. La chanson que vous auriez aimé écrire, en l'occurrence, j'aurais bien aimé écrire celle-là, Infected, je la trouve vraiment classe. Sinon, j'en ai choisi plusieurs. Il y a Superstar de Carpenter, parce qu'elle est magnifique et que toutes les reprises qui ont été faites, notamment celle de Sonic Youth et aussi comment ça s'appelle, Me First and the Gimme. Voilà, elle est très jolie, je trouve la mélodie est vraiment chouette et puis elle est un peu mélancolique, je la trouve très belle. Et sinon il y a aussi Henry Lee de Nick Cave, il la chante en fait avec PJ Harvey et cette chanson elle est vraiment fabuleuse, elle est très jolie. La chanson qui vous rend nostalgique, alors j'ai pas de chanson qui me rend nostalgique en particulier, enfin si, mais je dirais que ce qui me rend nostalgique un peu, c'est Sting and the Police et Led Zeppelin parce que ça me fait penser à mon père. Alors pas que penser à mon père me rend forcément nostalgique, mais ça me rend nostalgique de mon enfance en fait. Parce que quand ils mettaient The Police, généralement c'est qu'on était en voiture pour aller voir ma famille paternelle à Paris et je trouvais ça très chouette, ça me rappelle des bons moments, ouais, ça me rend un peu nostalgique. La chanson qui vous rappelle votre adolescence, il y en a plein, mais là j'ai choisi une chanson qui s'appelle En hiver, d'un groupe qui s'appelle Cinema Strange. Et tout le monde me pensait que j'étais une grosse gothique quand j'étais jeune. Non, pas nécessairement, mais c'est une chanson que j'ai beaucoup écoutée quand j'étais plus jeune, et que je continue à écouter Cinema Strange, hein, j'aime beaucoup.
Mais disons que, ouais, effectivement, c'est la première qui m'est venue à l'esprit en répondant aux questions, là, donc, parce que j'ai préparé un avant les questions. Alors, la chanson que vous aimez d'un artiste que vous détestez. J'ai choisi Wonderwall d'Oasis. Parce que oui, la chanson est plutôt pas mal. Par contre, je déteste Oasis. Euh, pour moi, c'est des connards finis, donc je trouve qu'ils sont surestimés, mais vraiment surestimés. Et, euh, et que leur meilleur public, c'est eux-mêmes, et ça, je trouve que ça craint. Mais cette chanson-là, il faut l'admettre, est quand même pas trop mal. La chanson que vous admettez aimer honteusement. Il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup, mais dès que je suis bourrée, généralement, j'assume de les aimer, il n'y a plus du tout de honte. Mais là, aujourd'hui, j'ai choisi Cry Me a River de Justin Timberlake. C'est un artiste que j'écoute pas du tout, mais je trouve que cette chanson est plutôt cool. C'est mon cousin qui me l'avait fait écouter pour la première fois, que lui, il est plus ou moins fan, enfin pas vraiment fan, mais disons qu'il aime bien. Et, euh, et je la trouve entraînante, hein, je la trouve quand même, elle est plutôt pas mal faite. La chanson dont vous aimez les paroles, bon bah là encore, Infected, hein, j'ai envie de vous dire oui. Et sinon, j'ai choisi Coat of Many Colors de Dolly Parton, parce que bon, j'adore Dolly Parton, d'où mon pseudo, hein, vous l'aurez plus ou moins deviné ou pas. Et puis ces paroles-là sont, je les trouve très américaines en fait, elles sont très avec une bonne grosse morale. En gros, ce qu'elle dit, c'est que quand elle était plus jeune, elle avait pas de sous, sa famille avait pas de sous, et que sa mère lui avait fabriqué un manteau en fait avec des tas de petites pièces de tissu et tout, et qu'elle elle était trop fière de son manteau. Puis quand elle était arrivée à l'école, en gros tous les enfants s'étaient moqués d'elle, s'étaient foutus de sa gueule avec son manteau pourri, et puis que en gros à la fin elle dit que quelqu'un n'est pauvre que s'il le désire, enfin que s'il le veut, et que en gros elle se sentait riche à l'intérieur dans son cœur quoi. Je trouve ça gnangnan, mais j'adore en fait. Mais j'aime beaucoup cette chanson, et je trouve que les paroles sont elles sont too much, mais elles sont cool quand même. La chanson avec laquelle vous aimez vous réveiller. Ben là, moi j'ai choisi Me First and the Gimme Gimmes avec la chanson I Believe I Can Fly. Alors, un petit point sur Me First and the Gimme Gimmes. En fait, c'est un petit peu un all-star band qui est composé de plein de membres éminents de groupes de punk rock. Et ils font des reprises de standards américains, ou pas américains d'ailleurs, ils font pas que des chansons américaines, mais bref, de chansons connues. Donc là, ils reprennent R. Kelly, mais ils reprennent aussi, ils ont repris Dolly Parton, ils reprennent Cat Stevens, ils reprennent Bob Dylan, ils reprennent un nombre parmi de chansons, et c'est génial. Ils les refont à la sauce punk rock, et c'est vraiment génial. Ça fout la patate, et c'est vraiment trop bien. La chanson qui vous rappelle votre enfance. Alors, moi, la chanson qui me rappelle mon enfance, c'est Sonny and Cher avec la chanson I Get You Babe. Oui, c'est bizarre, mais c'est une chanson que j'adorais quand j'étais petite. Et dès que je l'entends, j'ai l'impression d'avoir 5 ans, quoi. Donc j'aime beaucoup. J'aime beaucoup cette chanson. Et sinon, il y avait aussi Kokomo des Beach Boys. Et là, c'est pareil, ça me rappelle mon enfance aussi. J'ai une enfance bizarre. Donc en parlant de Beach Boys, la chanson qui vous fait penser aux vacances, les Beach Boys, moi ça m'évoque tout de suite la plage, le soleil, le surf, les mecs bronzés, voilà, ça me fait penser aux vacances. Je trouve ça génial, et j'adore écouter les Beach Boys, et quand il fait pas beau, ça met du soleil dans mon cœur. La chanson qui vous rappelle votre meilleur ami. Ben en fait il y en a plusieurs, parce que j'ai aussi plusieurs meilleurs amis. J'ai trop la chance, j'ai trop d'amis. En fait, d'emblée, je dirais Dancing Queen de ABBA, parce que, pour la simple et bonne raison, que je vous avais parlé en fait que mon amoureux avait organisé un anniversaire surprise pour moi. Et en fait, quand j'ai ouvert la porte de la cuisine et qu'ils étaient tous là et qu'ils m'ont fait surprise, c'était avec la chanson Dancing Queen. Donc, du coup, là, c'est vrai que du coup, ça me rappelle un moment où tous les gens que j'aimais étaient là, enfin presque, et donc du coup ça m'évoque ça. Sinon il y a aussi une chanson qui s'appelle Un sexe grand comme le ciel de Antoine Thomé, qui est une chanson super débile, et qui, voilà, ça me rappelle une de mes meilleures amies. Euh, alors donc après, la chanson qui vous fait pleurer. Alors la chanson qui me fait pleurer, il y en a plusieurs aussi.
Là, moi, j'ai choisi Father and Son de Cat Stevens, qui est une chanson magnifique qui me fait beaucoup penser à ma mère. Parce qu'elle m'a dit que quand elle était plus jeune, elle écoutait ça à fond dans sa chambre. Voilà, et donc maintenant, du coup, je pense à elle à chaque fois, et je trouve que les paroles sont vraiment magnifiques. Parce qu'il a bien réussi à se mettre dans la peau du père comme du fils. Enfin, elle est vraiment magnifique cette chanson. Et sinon, il y en a une autre qui me fait pleurer, mais à tous les coups. C'est la chanson qui s'appelle Adagio for Strings, bon, qui a été jouée par plusieurs orchestres, enfin, voilà, par plusieurs personnes. C'est notamment la chanson qu'on retrouve dans le film Elephant Man à la fin. Et c'est une chanson, il n'y a rien d'en parler, j'ai des frissons, parce que c'est une chanson qui me touche, mais qui me transperce vraiment, quoi. Et même si elle est reprise dans un contexte débile, dans une pub ou un truc comme ça, j'entends les premières notes, je peux vraiment pleurer, je suis obligée de me contrôler un peu, parce que je passe à pleurer. Une chanson qui vous fait penser à votre solitude, et ben je dirais tout simplement I'm So Lonesome I Could Cry de Hank Williams. Euh, parce que elle est triste et magnifique à la fois. Un peu comme la solitude, je dirais. La solitude, c'est bien ou c'est pas bien. Hein, voilà, disons elle est belle, elle est mélancolique. Si vous connaissez pas Hank Williams, bon, je vous mettrai le lien hein, de la chanson. Mais Hank Williams, voilà, c'est juste le pionnier de la country. C'est un chef. La chanson que vous aimez chanter. Alors là, c'est un petit peu aussi une des chansons que j'avoue aimer honteusement. Une chanson que j'adore chanter. C'est Parole, Parole de Dalida. Là, c'est un peu improbable. Mais c'est vraiment une chanson que j'adore chanter et je le fais avec l'accent et tout. Je mets les mains dans les cheveux. Enfin bref, la totale. C'est c'est un petit peu le plus grand cabaret du monde, moi. Voilà. Une chanson qui correspond à votre état d'esprit en ce moment. Alors, il n'y a pas de chanson en particulier. J'ai mis Detestation. C'est un groupe de crust. Je vous mettrai le lien. J'ai bien peur que peut-être pas grand monde déjà connaisse. Ça, c'est clair qu'à mon avis, personne ne connaîtra. Et puis, je suis pas forcément sûre que beaucoup de monde aime. Mais c'est un peu mon état d'esprit en ce moment. Alors, j'ai un peu envie de rentrer dedans. Ça me file la pêche, ça me file la niaque et ça me donne envie de bouffer tout le monde, quoi, mais de façon positive. Sinon, il y a aussi une chanson de Nicky and the Corvettes qui s'appelle Girls Like Me. Et le refrain, c'est Girls Like Me were born to rock and roll. Et elle est cool. C'est un petit peu mon état d'esprit du moment. Une chanson qui vous rappelle un ou une ex. Il n'y a pas de chanson en particulier, mais je dirais à peu près n'importe quoi d'Incubus. Parce que mon ex était très fan. La chanson que vous détestez par-dessus tout. Alors en fait, ça a été difficile à trouver parce que un petit peu en fait comme la chanson d'un artiste que vous aimez pas, mais que vous et donc la chanson je vais y arriver. La chanson que vous aimez d'un artiste que vous détestez, ça a été difficile à trouver parce qu'en général, moi les trucs que j'aime pas, j'écoute pas. J'occulte quoi. Je passe au-delà. C'est un cheveu à la bouche, la classe. J'y pense pas quoi. Là moi ce que j'aime pas, je dirais c'est plus des artistes que j'aime pas quoi. J'aime pas Téléphone, ça me saoule, ça m'emmerde, tout le monde j'ai l'impression que ça fait l'unanimité, ça fait partie des groupes qu'on peut pas détester comme AC/DC. Moi je peux pas blairer AC/DC, je trouve que c'est de la merde. Mais tout le monde est choqué quand je dis ça parce que voilà, c'est parti genre mythique. Bon bah non, je suis désolée, pour moi c'est nul. Toutes les merdes qui passent à la radio, enfin les trucs qui passent de soi à la télé là, les petites meufs qui chantent avec leur guitare, ça va, il y en a 12 à l'appel. Il y a plein de trucs qui me concernent à la télé. Généralement, c'est à la télé en fait que je vois les trucs de musique que j'aime pas. Il y a des trucs qui me concernent franchement, hein, tout ce qui est Christophe Maé, trucs comme ça. Je suis désolée, hein, après peut-être qu'il y en a qui aiment. Je suis désolée, mais je suis un peu dure en musique. Je suis une nazie de la musique en fait, en gros. Soit j'aime et voilà, c'est cool, soit j'aime pas et j'ai généralement un avis très tranché. Donc je dirais qu'il n'y a pas de chanson que je déteste, il y a surtout des artistes que je déteste et généralement c'est la merde qu'on fait subir de façon quasi lobotomatique à la télé.
Voilà pour le tag les filles, bah, j'espère que ça vous aura permis d'en savoir, enfin d'en découvrir un petit peu plus sur moi. Et puis salut salut!